Nos a cas bay drumi pasobra tur bia cu mi come na plaza mi no ta gaya bo amiga e cuminda ey ta maria mi na mi soño wow e cuminda di plaza ey no ta suta bo no mane ora bo ta chiki cu bo ta mala mucho cu nan bati bo enton despues bo tin cu bay baña bay drumi enton e dushi cu bo ta drumi ewel asina e cuminda ey ta haci cu mi. Hallo amiga, ta bo amiga Jenny. Bon bini na mi FaceTime talk. Manera bo sa, mi a kaba di sali Kòrsou, anto mi a traha tur e videonan kaba, e lastu video a kaba di bai live. Djarason, djaluna, djamars, djarason, djaweps, no, djaweps. Pero mi no ta sinti ku mi ta ready pa delete tur e content ku mi a traha na Kòrsou. Mi ta sinti manera mi ke hasi un video ainda den kual mi ta papia ku bo na papiamentu konta bo tokante di e trip. Pasobra mi ta sinti manera mi mi debe bosan esei. Anto mi ta sinti manera na ingles natuurlijk semper mi ta mi mes pero na papiamentu mi ta sinti manera Echt mi por expresa mi mes un tiki mas mion, anto esey ta e bedoeling di e video aki. Dus mi ta bay conta bo tur cos tocante di e trip, por ta cosnan cu mi no a conta den e otro un trip, anto basically haci mi un recap. Corda duna e video aki un thumbs up, subscribe to mi channel, anto laga nos cuminsa cu e trip di Corsou, cu tur mi experiencianan, tur e cos bonnan cu m'a pasa den dje na Corsou, ok? Dus, laatste bia cu m'a sali Corsou tabata ta seis aña pasa, seis aña pasa mi wela bay sosega, anto esey tabata laatste bia cu m'a sali Corsou, e dia m'a bay cu mi mama, mi ruman, mi stiefvader, anto ya, esey tabata e crew, anto awor aki m'a bay despues di seis aña, ami cu Benny ta bay haci nuebe aña hunto, anto. Fei tempu ku nos ta frei esaki tabata promé bia ku mi a hib'é pa e konosé Kòrsou. Anto manera bo tambe sa, Benny ta obsessed ku Kòrsou, e kier bai biba Kòrsou kaba sin a yegi bai nunka, kual tabata hopi funny ami ta haña. Ya, esaki ta ta e promé bia ku mi a hib'é Kòrsou pa e konosé Kòrsou. Mi tambe a bai Surinam promé bia den 2019, anto mi ta sinti manera mi mi ta mi ta komprondé su kultura hopi mas miyon. Anto pa ami tambe ta ta importante pa e tambe komprondé mi kultura tambe mas mion, ounke ku nos kulturanan parse otro hopi mas tantu ku lo bo kere, pero tòg mi ta ta haña ta e ko e trip tabata ta necessary. Diesocho di april nos journey a kuminsá pa Schiphol, dor ku nos ta biba Belgia, Anto e buelonan pa bai Kòrsou nan ta basta trempan. Nos a nos ta book un hotel na Schiphol, nos a book hotel Ramada. Anto nos a bai ku trein. Anto diesocho di april e aña aki a kai nèt de dos dia di Pasku. Dus, Miami ku un tiki tròbel riba e trein pasobra e trein tabata ta super yen. Tur kaminda ta tin hende. Nos ta para den E kaminda bo subi riba e trein i nan nos a keda pará. Op gegeven moment a tin par di hende tambe a drenta di e trein ku baiskel, ku baiskelnan di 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 racefietsnan. Tantu dje baiskelnan mira e kuater den e pita kochi ku enton ta tin un lugá pa para. Hende ku yu maleta e e kos ta ta un chaos. Mi ta ta pará enanan anto mi ta ta purba gewoon di no kai flou, mi ta ta gewoon purba di mantené mi mes. Anto Miami ku un shon pará banda di mi ku ta puntra mi si ku mi por hala bai para ei bandanan. Mi ta ku hasi un maleta ku mi por hala bai para ei bandanan pa e por tin mas espasio. Wèl einan amiga m'a pèrdè pasenshi, m'a pèrdè pasenshi. Mi di ku e bon ha m'a hala m'a pupa skuif mi maleta di bai para abo ga yai dan ga dan. Wèl mi kòbi rinta un kos despues di ku mi yeah it was just a question chill chill. Pero ey, m'a sali f'e karakter anto e kos ta mi tabata asina excited, mi a hinta lanta mi he e Danny e vakansi ta kuminsá awe un bèki nos ta bai Schiphol kiko kiko asina kontento p'e muhé ke a daña mi beis bo sa kon? Awel despe pa ami sinti mi mas trankil mi a bis'é sorry si mi di kuné sorry mi ta ta mi bedoeling pasobra mi a mira manera ko ku el a haña manera miedu di mi pero esei no ta ta mi intenshon pa dun'é miedu di mi pero Gewoon e muher ke traha riba mi nervio. Pasobra kon ta yen yen unda bo ke bai mi bai. Bo komprende? Anyway, eenmaal ku nos yega Schiphol, nos bai pisa nos maletanan tur kos ta nechi en orde. Di mi ta ta bintidos kilo, di Benny bintitres, exact. Dus eseinan ta ta perfect, pasobra nos tin un balansa krekeche ei. Ta p'esei mi ta gusta para riba e koi, pasobra tin dia koi ta lanta gaña mi koi kens. Pone mi kere ku ta masha bisa mi ta, anto mi tin un bai riba dieet inmediatamente, anto otro dia ta siendo bisa mi e bèrdat. Dus mi no tin masha konfiansa den e balansa, pero nos a pisa riba dje asina mes. Pisa e maletanan, el a duna e kosnan ongeveer bon. Anyway, despues dje nanan, na Schiphol di mes ta Burger King tin, dus nos a kuma nos Burger King, despues nos a kohe nos shuttle, nos a bai e hotel. Nos no a drumi masha masha bon, pero e hotel, esei no ta falta dje hotel, sino e hotel ta ta gewoon bon. Anto mi ta rekomendá esei tambe, si bo ta biba un kaminda leu, book un hotel riba booking.com pegá ku Schiphol, keda ei nanan, anto lanta menta bai Schiphol. Nan tin shuttle. Un biaha tambe nos a keda na Citizen M dia nos ta bai Surinam. Esei ta ta mas mihó ainda pasobra e ta keda nèt pegá ku e vertrekhal. Dus mi ainda ta lanta, nos a lanta ku nos maletanan kana bai Schiphol. Anyway, nos a kue nos shuttle, nos a bai ba na Schiphol, nos a check in, tur kos tabata perfect, tip top, in orde. Peso di maletanan, bo bes sa semper tin stress, pasobra bo ta bai Kòrsou, bo ke tin tur bo kosnan leuk, bo kosnan bunita. Aunke ku bo no ta usa tur kos, pero bo ke tin bo kosnan leuk, bo sa kon? Dus, gelukkig esei tambe ta in orde, nos a kana, manera mi a bisa boso na kuminsament di aña, mi ke kana na Schiphol, mi ke tende "Watch your step", dus mi ta tin ku kana riba koe tambe pa mi tende "Watch your step", pero tur kos a bai bon. Anto a yega e ora tambe pa nos barka, barka, pa nos kuminsá drenta avion. Anyway, nos a drenta avion, servisio di mes, nos a bula ku KLM. Ku KLM eigenlijk nunka mi no tin nada ègt di keha, úniko kos, nan kuminda nan por traha riba dje tiki, pasobra e galiñanan manera sin koló nan, e kos nan a un tiki laf semper, pero all by all e no tabata bad, no, nos a, e tabata oké, e tabata oké. Oké, despues di bula 9 ora nos a yega Kòrsou. Ora e avion a touchdown, mi a bisa ku diferente bia tambe den e vlogs nan, m'a bira un tiki emoshonal, mi no sa di kon, pero pa ami, si mi yega Schiphol mes, anto mi mira yen avion den un line-up, e kos mes ta sufisiente kaba pa mi emoshonal, pero ora e avion echt touchdown na Kòrsou, ku nos a bati mama sinti kaba ku e wowonan ta kuminsá kima ku e trananan ku bula sali, kon? Anyway, ma komo a bira un tiki emoshonal pa di traantjes a sali, ku ora nan kos, anto ja, Ben di mes, "Hey, keep it together. Do not fucking start." Asina e di ku mi. Pero yeah, whatever, it's fine. Dus m'a purba di keep mi composure. Hopi hopi aña pasá m'a kore stage tambe na Kòrsou, tin par di hende ku m'a rekonosé, pero mi no tin sigur ku nan a rekonosé mi bèk, dus ja, mi bai hasi henter un kos, pero ora nos yega abou, m'a haña un welcome masha masha dushi mes di dos damita, nan di ku mi, "Hey, di Kòrsou bo ta? Bin para akinan, nan ta bo ta wòrdu yuda." Mi di ku nan, "Ami ta di Kòrsou, pero mi frei no." I di nan di, "No, ta problema. E tambe por bin para huntu ku bo." Dus nos dos a kana bai, nos a wòrdu yuda dor di un douanebeambte, un meneer masha masha lief mes, e tin su edat. El a duna Benny un bon welcome. El a bisa Benny tambe e ke mira pa Benny bin mas bia. Anto el a duna nos nos stempel den nos paspoort, anto nos ta kla pa nos bai ku nos maleta. E parti ei tambe a bai masha masha lihe mes. Anto ora ku nos a sali pafó, mi mama ta para einan ta yama nos, "Hey, Jenny ku Benny," ku ta asina lief, anto asina e ta duna mi echt un comforting gevoel ku hey, mi mama bin pa bin buska nos, dus e kos ta super super lief, anto mi ta super gradisido tambe ku mi mama por bin buska nos fe airport. Despues nos a bai nos apartamento, nos a keda na un apartamento na Jandoret/San Miguel, e ta riba e grens. Serka un meneer ku yama Marvin, un super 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 bon apartamento. Mi mama nan ta, dus e kos ta un complex ku dos apartamento. Mi mama nan a keda den un, nos a keda den e otro. Anto tremendo apartamento. Un kama grandi, anochi tin bia mi ta pera Benny riba e kama, bon kama, un baño. E baño ta super grandi, pero ta tur kos ku tin kasi. Airco den sala, airco den kamber, pasobra ami semper tin kalor. Nan tin un wasmachine pafó, everything ku bo por tin mester, t'ei einan pa bo usa. Anyway, nos a fresh up na e apartamento, kambia, bisti algu tiki mas luchtig, despues nos a bai kome na Scampi, tabata super super nice na awa, jammer si ku anochi tabata suku kaba, pero bo ta tende e olanan di laman, e kos a duna mi hopi soño, pero e servisio tabata super super nice, e mucha muhé ku a sirbi nos lief, super lief, tabata echt hopi nice, pa vooral Benny su promé anochi pa mira kon bon e nan ta trata bo na restaurant ku asina. Dus nos a duna un bon tip, pero echt tremendo, kuminda tambe ta bon, mi ta kòrda presis ta ki m'a kome, ta ki m'a kome atrobe? An, ami ku Benny tur dos a kome mix grill, anto mi mama ku mi stiefvader a kome karkó. Karkó ku funchi fries. Anto e sides nan na Kòrsou awendia, chef's kiss amigs, hopi dushi. Anyway, day two of e promé dia, bo por bisa e dia promé dia officieel na Kòrsou. Esei tabata un djarason. Nos a disidí ku nos ta bai promé bai wak breakfast of kumpra pan na un libanesa. Nos a bai un segun mi na Santa Maria, pero e tabata será. Anyway, nos a keda buska, buska, buska. Nos a bin uiteindelijk nos a bai un otro un kaminda ku bo por kumpra pan na Brievengat somewhere. Pero e pannan tabata ok, nada echt super special. Mi ta kòrda ki yama e paneria mas tampoko. Anyways, doesn't really matter. Despues di esei nos a bai Mambo Beach. Einan Benny a haña su promé swim den awa helder na Kòrsou. El a gusta sin fin, anto e di p'e, Un tin mester nada mas, this is it. Mi ta kere, no, this is not it, dushi. This is not it, pasobra bo tin ku konosé e beachnan natural. Pero e no por a komprondé e concept kual mi por komprondé, anto e di na Mambo di mes bo tin manera e pida kos manera e barikada ku ta stòp e laman di bira hanchu i brutu. E di si e ta sinti mas safe ke esei. Mi ta kende esei bo ta kere, pero ora bo mi bo landa den laman natural ora bo ta komprondé ke mi ke men. Anyways, mi sa kon pa splika e kos, pero ieder geval el a pasa bon, mi tambe a pasa bon, mi a shoot un tiki content, mi ta tin kos pa shoot pa Ana Luisa, anto tambe pa Garnier. By the way, mi a bai ku un pochi di e deep conditioner di Garnier, esun di banana, amiga, tremendo. E kos ei a yuda mi hopi bon durante di henter e trip, mi kabei a keda soft, supel, anto I loved it. Anto mi ta ègt rekomendá esei, si bo ta bai un kaminda, bai ku esei. Pasobra e ta manera un three in one product. El a yuda mi save mi bida henter e vakansi. Anto m'a usa te sobra, pero m'a lag'é Kòrsou pa un amiga di mi mama. Anyways, m'a hasi esei na beach. Na beach tambe nos a order normale fries, anto ku tambe funchi fries. E funchi fries a laga un tiki di deseá. E ta ta mane, e ta ta semi funchi ainda, anto not completely fries. Pero e tabata okay. Pero not the best funchi fries that I had on the island, si bo ta comprende ki mi ke men. El a laga un tiki di desea. Despues anochi ora nos a bai cas, mi bo ta keda di ke maria ora bo sali laman, nos no a come hopi hopi bon e dia ei. E koke ta na e funchi fries ku e batata so ku nos a come na laman, pero ami ku mi mama bai wrap up e goodie bags nan pasobra djabierne mi meet and greet lo ta tin ku tuma luga, dus nos ta tin ku wrap up e goodie bags nan, mi kier hasi esei tambe kite feiman. Pa mi por tin manera mas trankilidat. Ok, despues donderdag a yega e dia ku nos a bai, esun e dia ki si nos a bai libanesa, e libanesa mi ta kòrda presis si na unda pero nos a bai un libanesa segun mi den brievengat. Nos a bai einanan, anto despues djeinan ami ku Benny ta ta suppose di bai kana den stad, pero of den stad den Punda, pero kiko a pasa? Ku dor ku mi ta clumsy, ora mi ta kome e pan di libanesa ei, kos a drop kai riba mi paña, anto mi no tabata sinti mi manera cute pa bai kana saka potrèt den Punda anto den otro banda di e trapikolónan. Pasobra e kos ta ta mi mama ta tin un entiero di bai unor, anto ta ta un bisiña ku a biba close ku nos, anto semper e señora ta ta babysit mi, e señora bai sosegá mi mama kere bai kompañá nan komo ku e ta ta na Kòrsou. Pero anyways, no maak uit, despues ku nos a kome nos libanesa nos bai kana un tiki den e plaza nobo mi ta kere, e plaza nobo, nos a kana wak souvenirtjes keseinan, purba pus pas, o ta pas pus misa, anto ku te, dus te di yerba nan aki, kon asina bo sa kon kofi, mi stiefvader a bebe kofi, nos a kana wak like ya little knick knacks, armbandjes ke kon ai kosnan pa mi trese pa mi koleganan, anto kosnan kon un rekuerdo chikitu na Kòrsou. Despues di nana nos a kana, nos a bai na barkunan di fruta, e nan ta tin un meneer ta kap koko of e ta bende koko, pero e smile riba e meneer aki su kara e asina lief, anto bo ta pensa manera tur bia na Hulanda aki of na Europa aki bo ta pensa bo mester mas mas mas. Anto kaminda bida por ta asina simpel. Bo sa kon? Ma gosa e smile riba e meneer su kara. Anto kon kuantu smak e ta ta bezig ta bende e kokonan. Priceless. Nos a kana un tiki na barku tambe pero nos a kumpra nada ègt einan pasobra nos ta tin yen kos na kas tambe. An e promé dia tambe ora nos a yega nos a hasi par di boodschap chikitu tambe pone na kas. Dus nos ta tin mester nada ègt. Gewoon kana pa wak saka potrèt dit en dat. Despues nos a kana den un pida steegje, asina ta tin par di murai koló, masha bunita, masha vibrant. Anto ta ta gewoon leuk pa mira tur e potretnan ku bo ta mira di Kòrsou, pero mira nan tur e kamindanan ku bo wowonan mes. Anto bunita, bunita mes. Mi a kumpra un brisiel pasobra mi ta tin ku bai un kasamentu, anto mi ta tin mester un bon brisiel pa mi bisti bo e mi shimis, dus mi a kumpra esei tambe den un lugá dilanti e botika na punta den Punda. Super super bon brisiel, si bo ta mester plus size of bo pechonan ta un tiki mas grandi, check nan out, hopi hopi bon brisiel. Mi ta kòrda ta kiko ta e nòmber dje pa kusi, pero hopi bon. Anyway, despues ku nos a sali e lugá di brisiel, nos a sigui kana, nos a yega na e punta kaminda bo ta seki yega plaza i nan tin e bakerij, bakerij Anaïs òf ta kiko segun mi. Anto tabata gewoon leuk pasobra antes ku mi wela ta na bida semper mi ta bai einan kumpra pan dushi ku kohi papé. Nos ta bende brièchi ku kos den den na Plaza Nobo. Anto semper mi ta bai kumpra pan dushi òf un pida pan ku wòrs whatever p'e. Dus ta ta gewoon leuk anto very ya ta ta gewoon leuk pa mira ku e bakerij t'ei ainda despues di tur kos ku a pasa den binti binti. Pero anyway nos a kumpra par di ko'i nana despues nos a bai Plaza Bieu bai kome seka Yvonne. Ora nos yega einana tambe ta ta gewoon un dushi sfeer. Anto loke mi a gusta tambe ku e plaza ta ta limpi, nechi, tur kos ta ta super higienisch. Mi a usa baño einan, bañonan tambe netjes. Dus props, props pa Kòrsou einanan, nos a ègt drecha. Pasobra mi ta kòrda ta tin par di aña pasá ku nos a yega bai Kòrsou den pasado ku mi no ta ta sinti mi kòmfortabel pa kome einana. Mi sa e kosnan no ta ta mustra manera super super limpi, palomba ta bolbe bin. No more, no more. Awor aki si ta netjes, tur kos ta ègt op en top. Dus mi kòmplimentonan pa esei. Anto despues di esei nos a ah ki mi a kome? A mi a kome piská kòrá ku moro anto Benny tambe. Anto mi mama ku mi tata mi ta kòrda ta kiko nan a kome pero it doesn't matter. Despues di esei nos a bai kas ku e intenshon ku nos ta bai Sambil despues. Ora mi mama sali morto mira ki mi mama drumi ronka pega soño te baba che te baba amiga no kansa. Anyway despues atardi Mi stief broer a bin ku su kasá. Un par di konosí tambe di mi mamanan tambe a bin seka nan na apartamento. Dus nos tur a keda sinti chel einan. Anto asina e dia a yega su final. Anto anochi promé ku nan bai kas nan di nan ta bai pasa na ken a manda bo por be kumpra truek e pan. Dus nos tambe bai ken a manda bo por be kumpra pan bai kas masha dushi mes. Anke ku mi a tende si ku tin otro truek e pan awor aki manera karbon. Don Lito a ta aki cuminsa aki a mele, pero tin diferente truki pan cu nos no a haya chance di test, pasobra eerlijk amiga, na Corsou si bo come meinta, bo come merdia, ta hopi moeilijk ami ta haya pa bolbe come anochi, of si mi come cuminda cayente merdia vooral, mi tin cu wak toko mi tin keda, mi ta keda yen. Dus pa e motibo ey ta tin ruimte, ta tin yen caminda pa bay, ta tin cent cos, pero un ta tin espacio den e stoma. Pa bai. Bo komo den esaki ta prome vakansi ku mi a bai ku mi a ba na e vakansi. Anyway amiga despues djabierne a dal aden e dia di e meet and greet. Mi tabata super super nervioso pero pa kita e nerviosoheid of distraí mi mente un tiki nos a disidí ku nos ta bai Ostrich Farm. Dus nos a bai einana mi mama ku mi stiefvader si a bai kaba den binti binti. Dus nan a keda sinta warda nos den e restaurant. Nan a kome Kroket di abetrus anto ku hamburger di abetrus segun mi. Pero e tour hopi hopi leuk, super leuk di mira e abetrusnan. Anto super informativo tambe di sa mane kon e bestianan ta biba. E guide tambe ta ta un hopi bon guide. Tabata konta e storianan hopi grappig, hopi leuk. Dus ta ta ègt leuk. Anto e parti tambe ku mi mester a duna e abetrusnan kuminda. Benny no a durf, pero ami si a siele. Anto mi ta hopi trots riba mi mes. Pasobra pa bisa bo eerlijk, banda bestia mi ta un tiki voorzichtig door ku ami ta haña ku bestia ta hopi un unpredictable, si bo ta komprende ki mi ke meen. Bo no sa manera ki dia bo por traha riba e bestia su nervio, ke bestia haña gana ke ta ataka bo òf un kos. Dus mi ta tin un tiki miedu, pero mi a hasié tòg. Anto mi ta hopi kontentu ku mi a hasié. Despues di esei, por pega ke kaminda di Abetrus ei mes, tin Sint Joris bai, nos a bai einanan, dis pa e view ke eseinan, anto saka par di potret ke eseinan, anto despues nos a kita pa Jan Thiel. Na Jan Thiel, nos a kore bai bin tiki mustra Benny di mes e bario. Mi a hopi belangrijk tambe di mustra Benny diferente kaminda di Kòrsou, anto no solamente e kamindanan bon so. Dus, ja, el a mira yen otro kaminda kaba, pero awor aki ta tin ku mira e kamindanan bon tambe. Dus el a mira tambe hoe het dan ook kan na Jan Thiel. Nos a bai na un, komo ta bisa? Ja, na un pida seru-ish. Tin kas tambe ei bandanan. Anto einan mi a kuminsá firma tur kos bon bon, pero Benny a duna mi atake kurason, pasobra e ta blo, manera e bai muchu close di e ledge. Anto mi tin manera miedu pa e kai for dje baranka. Like, kiko mi ta bai bisa su mami si e kai for dje baranka? Sí, sí lo ta un kos tragic, pero mi no ta sa ku mi tin miedu di haltura, pero na e momento ei sí, mi di no, e kos ta un tiki intimiderend pa mi. Dus mi sigui graba, pero mi a yora pasobra e hòmber aki ta gewoon bezig ta test mi. Pero anyway, mi a saka varios portret hopi leuk nan, mi a proba tambe di saka di dje, nan a sali menos bon dor ku ainda mi ta tin espanto den mi kurpa ku den mi kabes e ta gewoon muchu serka di e rand. Bo sa kon? Pero despues di esei nos a kore, nos a bai Brisa do Mar na Caracas Bay i nan nos a bestel mene un platter ku wings, bitterbal, kaasbal, kona asina. Pero mi a bin mira despues ku eigenlijk mi mester a kome nan burger. Dus esei blijkbaar ta hopi bon, mi a mira den Christine Rigaud's vlog. Pero in ieder geval, nos a kome e konan ku nos a bestel, nos a dal dos drinks, sinti nan enjoy, chill, e hopi dushi. Pasá amiga, bida ta hopi bonito. Anto sintando einan mi a echt realisa manera wow, bida bonito. Bida ta loke bo mes a hasié, pero echt bida ta hopi bonito na e momento ei. Anyway, despues nos a bai kas, nos a bai sosegá. Nos tin afspraak pa nos sali kas 6 or, pasobra mi mama di miedu di tráfiko. Anto ku ment ja, ta ami tin e meet and greet, no ta nèchi pa ami kana yega laat. Pero in ieder geval, nos a sali kas dus segun mi ta 6 or, ta 5:45 ongeveer, bai richting Mambo. Anto mi mama tin miedu di pasa riba brug, dus tur kos nos tin ku pasa di rònt. Tur bia. Un bia so nos pasa riba brug ku nan, pero kasi un bia so pasobra mas miedu mi mama tin di brug. Anto ta sinti mane ku un bia el a pasa riba brug, e brug ta mane move di no kaka, e ta pasa riba brug mas. Dus weet je, di tur kos nos tin ku pasa di rònt. Anyway, nos a pasa di rònt, nos yega Mambo, ora nos yega Mambo, mi a mira mi amigu Kirsten ku su yu hòmber. Su yu hòmber tin 8 aña kaba, dus ik kon mustra mi e bai tempu ta bai. Pero hopi leuk, e di ku mi e ta bin back despues, mi di ja, tin ku wak e ta bai bini, pero el a bin back. Anto e kos tabata zo zo leuk, pero ora ku mi a yega einan, mi tatin gewoon miedu mane pa hende a lubidá, pa nan no a show up. Tambe falta tambe pasobra por tambe mester a manda mane un reminder e mainta, mane hey, kòrda ku abi ta e meet and greet, pero mi no a hasié. Dus mi tatin un tiki spantu pa no hende no show up, pero e outcome tabata tremendo. Bo por bisa dos hende si ku mi so no a bini. Dus e kos tabata echt super super great. Dus un bia mas danki na tur hende ku a bin e meet and greet. Mi no tin boka pa mi gradisí bo. E kos ta gewoon crazy pa ami ku tin hende ku ta interesá den wak mi mes, ku tin hende ku ta interesá di konosé mi. Anto vooral mane pa tende bosan kosnan, tende kon bosan ta receive e videonan, ku e videonan tin ja, algo inspirational. Like, it means so much. Dus echt, danki, danki, danki na tur hende ku a bini. Anto mane mi friend Nadine, mi konosé Nadine for di mi tin 12 aña. Nos tur dos nos mamanan ta super streng, anto ta p'esei nos tabata bon friends tambe ku otro, pero ta super leuk di ku despues di tur e añanan e tambe a bini. Shuni, ku ta mi mama su bon amiga, tambe a bini. Anto e konosé mi mama promé ku mi mama tin mi mes, was kon. Dus ta echt super super great di ja, di ku tur hende a bini. Anto Barry tambe di ses, e ta biba Hulanda, pero e tambe ta na Kòrsou toevallig e temporada, dus e tambe bini. Anto of course tur hende tambe ku mi ta mira boso nòmber, Linaisha. Mi ke bo sabi no ke kuminsá benta nòmber pa mi no lubidá hende, anto e ku keda laf bo sa kon, pero tur hende ku a show up. Di Nora tambe danki pa regel tur kos promé ku mi a yega Kòrsou, traha e reservashonnan, everything. Echt danki, danki na tur hende ku a show up. Anto ta gewoon leuk pa bo mira e kara tras di e nòmber di e comment semper ku bo ta mira, bo sa kon, ta hopi hopi great. Na e meet and greet mes, m'a konta e amiganan kon m'a kuminsá ku mi YouTube channel, m'a konta nan manera sierto story times nan den real life. Tabata gewoon echt hopi hopi leuk, gezellig pa konosé hendenan ku ta support mi òf un par di hendenan ku ta support mi. Anto despues di esei nos a kome tambe, by the way, kumindanan tambe tabata tremendo, dus danki echt tambe na Greenhouse, kuminda, servisio, everything tabata top top top. Anto despues nos a bai kana abou na Mambo un tiki ku un par di dje amiganan ku a keda. Anto despues dje nan nos a kana bai outo, pero tabata echt un dia tremendo ku nunka lo mi lubida. Ok, despues nos a yega djasabra. Djasabra tabata ta e dia di e wedding. Nos amigu i amiga Jonathan i Tiffany nan tabata tin ku kasa e dia, pero net e dia un palu di awaseru a lanta kai. Un palu di awaseru manera mi ta bisa pa ki amiga spanta mi. Anto net e dia tambe Benny tambe lanta ku su stoma ta ta morde. Mi ta kere dor ku e ta kome asina saludabel akinanan, ora ku el a bai henan mi ta kere tur e kruidennan, tur e vètnan, tur e karninan a bira un tiki di mas p'e. Dus helaas e ta tin ku keda kas drumi sosegá anto wak ku e por get su mes together pa nos bai kasamentu anochi. Dus ami si a bai Sambil ku mi mama ku mi stipvader. Nos a bai kana keiru. Mi a keda super surprise di mira kuantu kos tin na Sambil. Por ta pa un hende di Kòrsou e no ta sufisiente òf bo ta pensa hende manera ai e koi kèns nei pero ègt kere mi ku e mall ei e ta un mall, ok. Tin par di kos hopi hopi bon den e mall. Anto mi ta haña pa un Kòrsou e ta hopi bon. Seis aña pasá ku mi tabata na Kòrsou, mi ta kòrda ta e tempu ei Sambil a kuminsá wanneer e kòm den opkomst, e no tabata ta loke ta awor aki. Anto vooral e, kami kos ta e Carrefour, mi a keda sorpresá di mira kuantu kosnan tin anto kon grandi e ta. Ke preisnan kisas ta karo pa un hende ku ta biba na Kòrsou, maybe, si mi no por manera judge mashá riba dje, pero a mañe hopi bon. Anto e prijsnan pa ami e ta ok. E ta kasi men koko aki, ora bo rekenen om, un tiki menos si, pero ya, ami ami ta ke ta bon. Mi ta haña hopi bia ora nos bi ora nos hendenan di Hulanda of België whatever bai Kòrsou nos ta keda bisa si e ta karo, e ta karo, pero bon ta por nada nos ke kosnan, pa nos e ta ok, pero hendenan ku ta biba na Kòrsou esei si mi no sa, mi por imaginá si. Ku bida ta duru pa hopi hende. Esei si mi tin ku atmití. Pero anyways, nos a kome tambe na e food court den e mall. Tambe hopi kos pa skohe for di dje. Mi a keda impreshoná di mira un food court asina. Dus, hopi great. Petje af pa esei, mi no por gaña. Despues nos a bai kas, mi a bai ku un kuminda pa Benny. Nos a kome un kuminda na, mi mama a skohe un kope or na La Espiga, na e mall tambe. Mi mama skohe mas tantu berdura anto ku piská p'e, pasobra komo ku su stoma ta ta hasi loko kaba, nos di laga nos no dun'é kosnan tambe pa hasi kos mas erg. El a kome su grunta keseinan, anto anochi nos a drecha pa nos bai e wedding, e wedding tambe ta ta Bunita, bunita hasi. E idea tabata super leuk. Nan ta tin un Italian team. Ya, ora bo yega tin manera un pida entrada pa bai manera un tuin. E tuin ta manera ingericht tur manera italiano. Anto ku un pida gazebo kaminda e banda ta para toka, e DJ. Hopi hopi leuk hasi. E mesanan super bunita. I loved it. Anto e mes i bolo tambe ku e dessertsnan. Hopi hopi bunita, petje af tef, hopi creatief, hopi bunita. Mi no tin nada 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 di comenta, anto e tema tambe super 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 leuk. Dus mi echt goza dje esey, mi a catch e buket tambe, dus nos tur sa ki esey ta nifica. He needs to put a ring on it, e no a puntra mi ainda. Pero he better, he better. To be continued e parti di e koe casamentu ey, pero. Hopi leuk ora kos a kaba. Mi mama su amiga Flavian ta biba n'e banda ei di Kòrsou, dus el a bin buska nos, baha nos bèk na apartement. Super super lief. Dus ègt Flavian tambe un bia mas ègt danki. Djadumingu a dal aden nos a bai kome ku Dinora ku John a bin buska nos na apartement. Anto nos a bai kome na kome breakfast òf brunch na Hemingway na Lions Dive. Super great, mi por a vlog dje dje tantu ey, anto pa colmo cada bes cu mi primi pa mi record, mi camera ta ta film tur cos den slow motion, pero ieder geval, ma vlog un tiki si, tabata un bon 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 breakfast, tabata leuk pa mira tambe con e parti ey a bira Sea Aquarium, Lions Dive, hopi bunita, e brunch tambe na Hemingway. Bale la pena. Hopi kos pa skohe for di dje. Hopi luxe, hopi leuk. Coffee, juice. Tur sorto di kos eigenlijk ku bo por pensa e breakfast un tiki American breakfast. Bo por laga nan traha bo omelet, bo por laga nan traha pannenkoek pa bo, diferente kos. Hopi bon, hopi bon. Anto $16. A maya e prijs hopi bon en komparashon ku e konan ku bo ta haña. Bon. Dus anyways, that was that. Despues di esei nos a bai beach hopping i sightseeing na Bandabou. Nos a kuminsá kore na bai, segun mi ta Cindy, Toko Cindy. I nan nos a bai kumpra koko, bebe koko, saka patret na e unintentional backdrop kaminda e kokonan ta wòrdu tirá afó ku kos. Pero tur hende saka patret einan, dus of course nos tambe a saka patret. Hopi leuke patretnan sali. Anto despues dje a nos kuba awa ku kos tambe einan pa nos haña na kaminda. Despues nos a bai Willibrordus purba wak e flamingonan. No ta tin dje tantu ei. Anto mi a purba film ku mi telefòn pa mi por haña nan tiki mas mihó den visier. Dus esei tambe nos a hasi tambe leuk si pa mira nan tòg. Anke ku nan no ta ta dje hopi ei. Anto despues dje einan nos a bai Coral Estate. Manera mi komprondé The Eight Experience tambe ta na Coral Estate. Helaas mi no tabata sa na e momento ei. Pero esei ta keda pa next time. Nos a kana bane awa, wak kon e view ta. E view tabata Ey, einan mi a mira ègt manera e e Kòrsou ta hopi bunita. Asta e awa ku tin bia ta spula bin kantu, e awa ei tambe ta ta mustra manera blou. Di asi, pero ègt bunita. Esei ta ta e awa di mas bunita, òf e view di laman di mas bunita ku mi a mira ever, ever, ever den mi bida. Anto, e ta worth it. E ta so worth it. Kòrsou ta bunita, shonnan. Laga nos no menospresiá loke nos tin. Kòrsou. I nan a mira kon bunita Kòrsou ta. Like, ora mi wak e video ei bek, mi ta manera mi no por kere ku mi a mira e kos ei ku mi mes wowonan. Like, I can't believe it! Pero e ta ta asina bunita. Anto, e ta ta asina bunita ku mi kere ni papia, e kere gewoon sinti nan enjoy, take it in ku kos. Pero bunita, bunita i bale la pena. Pero si mi tambe sinta take it in, no, e tin vlog pa mustra hende. Dus no, mi por sinta take it in tur ora asina, amigs. Pero, si bo no ta vlog, bai. Sinti nan gewoon refraská bo mente mester por, mester por amigs. Despues dje nanan nos a sigui kore nos a bai Blue View especial pa e vloer ku e vloer di glas di e balkon. Helaas ora nos a yega no ta tin e vloer di glas mas dus mi a kuminsá vrag mi mes af ku ta e kaminda bon nos a bin pero e ta ta einan mes pero helaas e kos ta tin mester di onderhoud of mi sa ta kiko precies a pasa pero of course safety first dus si e kos ta kibra of e glas a crack whatever natuurlijk no tin ku drechele un ta e kos ta pa Instagram so anto pa despues hende sali dal abou for di e balkon bo comprende tampoco un ta e kos dus si bo ke bai den e dianan kisa ku awor aki na e momento aki nan no tin e e vloer di glas pero ta pa nos mes safety nan dia ta bin bek si pero mi tin idea over di wanneer. Despues nos a bai e bou nan mes na laman landa e nanan ma shatushi mes Hopi dushi nos a snorkel, landa kombersá den awa e un dushi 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 vibe. Si mi ta biba Kòrsou, kere mi ku tur djadumingu mi ta bai buska un laman pa mi bai refreská mi mente. Ey, serio mi ta bisa bo, mi mester hasié. Òf si kere riba un dia di un reset, mira aki, mi tin ku bai mi laman. Mi tin ku bai. Ora nos a sali banda bou, nos a bin bèk, nos a bai kome na un kaminda na Cubaweg segun mi. Pega ku op is op tin un manera un daytime trucky pan nos a bai come enanan anto e comida ta ta tremendo pero mi ta tin asina hamber ku mi a lubida mes di vlog anto mi a come comida e comida ba hopi bon hopi dushi mi ta bai punta di nora kiko yama e restaurant anto lo mi pone riba screen pasobra mi no ta kòrda mas kon yama e restaurant. Despues tabata djaluna 25 di aprel y tabata e dia Pa bai Klein Kòrsou. E gran dia pa bai Klein Kòrsou. Anyways, nos a lanta trempan pasobra e dia ta ta un dia tambe ku vakansi di skolnan a kaba. Dus tur mucha ta tin ku bai skol bèk. Anto konosinan di mi mamanan a bisa nan ku ta bai ta hopi drùk riba kaminda. Dus pa e motibu ei nos a sali kas super super trempan. Mi ke sa mitar di shete nos tabata riba road bayendo Caracas bai. Dus di mes nos mester a pasa di rond pasobra mi mama nan no ta kusa brug manera mi a bisa bo. Dus nos mester a sali trempan. Nos a yega Caracas bai tambe hopi hopi trempan. E Bluefin Charters, e kompania ku nos bai kuné ta sali for di Zanzibar. Mi stiefvader a bai informá, nos a baka, na bai masha dushi mes. Anto e dia mi a echt un feeling mane wow, asina aki lo mester ta si bo ta biba Kòrsou. Pasobra nos a yega einan nan trempan asina e mes ta tin hende kaba ta landa. Pasobra kon get in nan workout kisas pa e dia ei, pero un dushi vibe e ora mi ta trempan ei na Zanzibar. Chef's kiss, amiga. Chef's kiss. Anyways, ocho, kuarto pa ocho bo ta suppose di ta einan para kaba, pasobra e barco kuminsá, e barco? E katamaran a kuminsá yega einanan. Mi ta maya e kos un tiki spannend, pasobra mi mama no por landa, anto e no ta bai gusta kuma konta su business, pero mi ta tin gewoon un tiki, mi ta ta e kon tiki spannend, sabiendo ku e tin ku bai subi e katamaran, anto mi sa ku ta bai tin un pida espacio entre e kantu, e awa ku e katamaran, pero nan endenan di Bluefin Charters hopi hopi lief, nan a tuma su tas, yud'é subi, ta tin un yònkuman ta ta yama mi mama Tanchi, e asina lief, e di no bin Tanchi mi ta yuda Tanchi, el a tuma e tas, yuda mi mama subi, a bordo tambe tur kos masha masha great, e e pida ku bo tin ku var bai Klein Kòrsou ei, tambe bai hopi hopi bon, mi a yega bai un bia ku mermaid si ku mi, Pero ke kos e koe hasi mi hopi motion sick, pero ke sa ku mi ta kere dor ku e katamaran tin dos boto abou e ta ta hopi stabil, nun hende no a bira malu tampoko a bordo, dus tabata hopi hopi great. Ora ku nos a yega enanan tambe ta ta un tiki spannend pasobra mi ta sa ku òf bo tin ku lanta bai kantu òf bo tin ku bai ku un pida boto, dus esei tambe a un tiki spannend pa mi mama sabiendo ku e no por landa pero nan ta puntra bo, bo por landa? Si Si bo por landa bo tin magi landa bai, si bo no ta sinti bo comfortabel pa bo landa bai kantu tambe bo tin magi bisa, anto nan tin babo ku boto. Dus anyway mi mama ku mi stiefvader a bai ku e boto, nan hiba nan kantu, nan a sòru pa tur kos a bai safe, anto nan a splika nan tambe tin hende den pasado ku ta tin miedu, hende ku tin miedu di kai, hende ku tur sort di kos ku no por landa at all, tur nunka nada no a pasa, dus. Bo ta den mannan safe. Anto tur cos a bay bon. Mi ta hopi hopi trots riba mi mama cu mi stiefvader tambe. Di mi mama su generacion mi ta kere e ta e prome hende cu a durf di bay Klein Corsou. Anto mi stiefvader tambe ta e prome hende cu a yega bay Klein Corsou. Dus mi ta hopi hopi trots riba nan cu nan a hacié, cu nan a durf. Anto ya, mi ta haña con great cu nan a haciele. Pero na bordo tambe koe bebe tur kos ta gratis. Nos a yega einanan dies or, dus nos a kuminsá kore fei Zanzibar ocho or, nos a yega Klein Kòrsou dies or, anto bo ta tin di dies or te diesdos or pa bo chill, landa, whatever. Dus ami ku Berna disidí ku nos ta bai wak e lighthouse, anto ku e barku ku ta kibrá tambe riba e pida eiland. Anto ku tin un pida boto tambe di kantel asina. Dus nos ta bai kana, discover e discover Klein Kòrsou eigenlijk. Mi a sinti mi ègt un turista. Kana bai bini den badpak asina ku mi waterschoentjes nan. Mi a sinti mi ègt cool ku ya bo sa kon ku mi por hasi e kos ei. Mi a bai hopi hopi aña pasá pero ta ta asina kayente. Anto ku mi no a ni kana bai e light tower ku tur eseinan. Pero ieder geval hopi kontento ku mi a siele. Den e light tower tambe mi a drenta un pida pero e kos ta hopi kibra di paden dus careful si bo disidí di bai pero hopi leuk si anto great pa por a mak mee. Anto despues nos a kana bin bek ta ta tin por ta kuarto pa diesdos anto ta ta kasi e ora tambe pa nos bai kome pasobra nan a bisa ku diesdos or nan ta nan ke tin e barbecue ready. Dus anyways nan a bati bel nos a nan a bin buska mi mamanan ku boto anto nos a landa hun bai bek boto kome barbecue masha dushi mi bo mi por a kis kiko bo ke koi bebe tambe tur kos ta bai masha gezellig un sfeer no masha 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 dushi mes anto despues di lunch nan a Tira pa di kuminda pa piská ku kon nos a bai snorkel, nos a mira turtuga, diferente piská. Ey, hopi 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 great. Ègt mi no por, te ainda mi no por komprendé ku mi a mira un turtuga di serka asina. It was just crazy, pero hopi bunita anto un experience ku ègt mi kier a mak mee den mi bida. Dus hopi hopi bunita. Anto despues mi kier sa mitá di tres en punto nos a kuminsá vaar bai bèk Richting Kòrsou, Zanzibar. Anto ora nos a yega e kos ta asina pret tabata manera tur hendenan ku ta ta gewoon na Zanzibar ta landa a kana bin kanta asina manera wak manera ta kiko ta pasa e hopi pret. Pero ta ta un dia tremendo. Ora e bin bek tambe nos a mira dolfijn. Helaas mi ta ta net un tiki ta lat pa mi por a firma nan hopi hopi duidelijk pero mi a hasi mi best. Tabata great si pa por a mira nan. Bula kon asina, pero nan ta, mi ta kere nan ta ta purba di protect nan territorium, nos lo a pasa den nan gebied, anto nan a mane sali bin wak mane ta kita pasando, pero hopi hopi great. Anto ora nan a mira ku ta kon boto ta pasa nan a bira bai bek. Pero great, tabata hopi hopi leuk pa por a make mei, anto vooral ku mi mama, mi stiefvader, so kon bida, bida ta asina precious, bo tin ku purba take in as much as you can. Despues djamars tabata un dia super super relax, nos a bolbe bai Plaza Bieu, pasobra Ben echt kier a come sopi iguana, dus el a pidi Yvonne pa tene un apart p'e ora Yvonne tra, anto Yvonne a bis'é djamars sin falta e bo pasa tuma su sopi iguana. Dus nos a bai, el a haña su sopi iguana pone un kantu kaba, anto nos a disidí di come einan tambe, tabata super dushi manera semper. Mi gusta Plaza Bieu pasobra e kuminda ta ègt tradishonal, e kuminda ta ègt kuminda di Kòrsou, kuminda krioyo. Anto Ben tambe a gusta sin fin, el a tuma stobá. El a gosa, amiga. El a pasa bon, el a gusta e kuminda. Esei ta loke ta konta. E kuminda ta ta bon. Anto mi mama nan a kome papaya stobá. Anto ku mi ta kòrda ki mi stiefvader a kome òf ta mi vader, stiefvader a kome papaya stobá. Mi ta kòrda, pero e kumindanan tabata bon manera semper. Despues nos a bai Santana bai wak mi oma su graf. Anto esei tambe tabata great pa a ya por a mira su graf atrobe. Despues di Santana ta tin un amiga di mi mama ku ta biba den buurt ei. Anto mi mama mester a bai bon kos pue. Si bo wak e vlogsnan lo bo sa kaba pero e kos ta henter un bomboshi. Pasobra mi mama ta papia kuné riba app. Anto mi mama no a tuma e adres. Mi mama a bis'é ku ora mi mama ta den buurt mi mama ta bèl'é. Awèl, mi sa kiko pasa e shon su telefòn, e shon su telefòn, mi mama ta bèl'é ku ta sona okupá, okupá, okupá. Nos a keda kore bai bini einan na manera dos ora. Anto mi mama baha nèrvio riba nos tur, baha nèrvio riba nos. Anto plus, mi a kume un juice di tamarijn, un komere di un liter asina ki di juice di tamarijn. Dus dor ku mi tabata sinta laf, kada bes mi ta bebe fe dje juice di tamarijn. Pero di mes, kiko ta pasa ku juice di tamarijn? Hm? Kiko ta pasa ku juice di tamarijn? Bo bebe hopi di juice di tamarijn, e ta habi bo barika. Awel, amiga, op gegeven moment, mi mama ta pretende ke tin ku haña kas di e señora, anto nos ke ku a bebe tantu juice di tamarijn sinta ei tras. Bo por imaginá ki e situashon ei ta para bira. Awel, e koe tabata un bòmbòshi, ok? Un bòmbòshi. Mi no ta bai get too much in detail. Wak e vlog si bo ke sa kon e koe a bai. Ok? Mas atardi nos a ora nos tabata na kas, nos a yega kas bai drumi pasobra tur bia ku mi kome na plaza, mi no ta gaya bo amiga, e kuminda ei ta maria mi na mi soño. Wow, e kuminda di plaza ei no ta suta bo no. Mane ora bo ta chiki ku bo ta mala mucha ku nan bati bo anto despues bo tin ku bai baña bai drumi anto e dushi ku bo ta drumi e wèl asina e kuminda ei ta hasi ku mi e kuminda di plaza ei kada bes ku mi kome e koi ta suta mi no manda mi soño awèl asina ei anyway mas mas den anochi nos a lanta nos a drecha òf bèna keinta e sòpi yuana ma. Complacé y yud'é proef'é whatever mi a purba un pida pero sorry e idea cu ta un yuana mi ta come mi no por mas mi mama ta bisa mi awor ki dia mi ta chikitu cu mi tionan bay mondi bay cu e yuana cu cos cu nan bin cu ta sopi yuana nan cushina mi ta para cu mi baki pa mi tambe tuma. Mooi en waar, pero no awor aki si cu mi sa ta kico mi ta bezig ta come mi no por come e coi mas. Anto plus e cos ta smaak galiña dus dicon mi no ta come galiña mesora no me ora ey ami ta mira e nut di bay para mata henter un yuana sinti tur e rel anto pa e cos smaak galiña ta coi ke speramente tempo dus ami ta prefera come galiña numa. Despues tabata despues tabata djarason djarason tabata 27 di april. Koningsdag na Kòrsou, dia di rei. Anto nos a disidí ku nos ta bai Punda, Otrabanda, anto ku Pietermaai, ku nos friendsnan Jonathan ku Tiffany ku a kabi kasa. Nan a bin mainta promé pa nan wak eigenlijk unda nos ta biba pa ora nan tin ku bin buska nos pa bai e festivities nan nan sa ta na unda. Anto pa colmo nan ta ta pa bai cumpra Johnny Cake tambe dus nos a bai cu nan nos a bai cumpra Johnny Cake na Nini's Johnny Cake mi no por bisa bo exacto na unda pasobra mi tin manera un tiki problema di sa unda ta unda pero si mi no ta hera ta Cubaweg mi no ta robes pero mi no sa sigur sigur mi tin cu punta nan mi ta punta nan mi ta laga bo sa si bo ta biba Corsou lo bo sa di dje caba pero Nini's Johnny Cake hopi hopi bon Johnny Cake echt waar. Anyways, nos a kumpra nos Johnny Cake nan, nos a bai kas, mi a kumpra pa mi mama tambe i tambe pa mi stiefvader. Nos a kumpra juice tur kos, nos a sinta kome riba e porch di mi mama. Tabata ègt super gezellig, ègt e vibe simpel nan ta ègt loke ta e kosnan di mas great pa ami awendia. Mi ta kere ègt mi ta birando bieu pasobra mi ta ègt pone asina a tantu aprecio di e kosnan di mas simpel. Pero maya e koe masha leuk mi kon a sinta nan serka nos riba porch, mi mama traha te, nos a sinta kome, bebe, papia gezellig. Despues nan a bai kas, nan a bai drumi un ratu, anto pa despues nan lanta drechi bin buska nos, nan bin buska nos segun mi tres or nai, den kare di tres or nai, nos a bai otro banda, kana un tiki dushi asina den otro banda, m'a dal den diferente amiga. Ta tin amiga tambe ku a mira mi pero nan no ta ta durf di bisa nada, nan manda ko despues. Pero sa ku semper bo por bisa mi hallo amiga, mi ta mesun normal ku mi ta awor aki, mi ta den personal tambe, anto mi ta mesun kos ku tur hende, mi no ta mas ni menos ku nun otro hende, mi ta mesun kos ku bo. Dus, kuminda gewoon si bo mira mi. Pero in ieder geval mi a dal den yen amiga. Hasta un amiga polis, ma keda stom di sa manera ku tin un amiga ku ta polis, aunke ku ta nada special, tambe ta gewoon un hende e tambe ta, pero ma e koe asina leuk. Dus amiga danki pa bo servisio, anto danki tambe pa support mi, anto na tur e amiganan tambe ku a kuminda of ku ta wak, ku tur kos, danki, danki ègt inmensamente pa bo support. E ta nifiká asina tantu pa mi, dus ègt danki. Mi por a imaginá ku mi ta traha e videonan aki anto ku niun hende lo a care un dia. Pero esei ta ta ègt manera un highlight reel di mira manera tantu dje nòmbernan ku mi sa mira, anto sa manera ta kua kara ta hort tras di e comment. Dus ta ta hopi hopi leuk. Nos a kana asina, nos a kana di Otrabanda, bai Punda, nos a kana un tiki asina tambe bai richting Pietermaai. Despues nos a disidí di bira bèk. Nos a kana bai bèk na nos outo, kohe nos outo bai kome na Tony Roma's, tambe masha masha dushi mes e kumida ta ta. Anto despues di esei nos a disidí bai den kaya bèk un ratu, pero mas e banda di Pietermaai e kos tabata gande. Nunka mi a mira un, mi a mira Kòrsou asina, pero mi ta kere asina Kòrsou lo ta ora tin aktividat, pero hopi hopi leuk tabata ta. Anto ya, asina e dia yega su final. Ah, nos a pasa tambe na Pelican Casino, si ku mi na otro banda. Jonathan di tin un bon hotdog einan, dus nos a bai kumpra hotdog. Mi a bai ku camera tokó pa mi firma, pero e kos no tabata mustra masha appropriate. Pasobra un kòrda bon ku gambling ta malesa pa hopi hende, dus ya, e kos tabata un tiki depressing pa mira hopi hende ta gamble asina. Anto sinta einanan. Ya, mi no ke duna masha masha kuenta i deklarashon over di esei, pero e kos no a sinti appropriate, dus mi no a pone den un vlog, ni mi no ta bai pone den esaki tampoko, pero e hotdog riba su mes, e tabata dushi, e tabata bon, e tata un na un punto e tata un sinkuenta randi, pero ey, tur kos ta bira karu den bida, dus bo no por verwagt ku un hotdog ta keda e prijs ei. Pero nos a un hotdog ku un limonada pa kuater florin of zoiets segun mi el a bira awaki. Pa mi ta ta bon, e hotdog tambe ta ta great. Anto mi por imaginá si bo a bai manera un casino pa asina gamble un tiki, pasa pret ku bo friendsnan, un hotdog asina ta ba bon den un casino, bo sa kon? Dus, that is that. Anto e siguiente dia ta ta donderdag, ta ta un dia, dus ki dia ku e ta na bai? Mars, djarason, djaweps. Djaweps ta ta e lastu dia officieel na Kòrsou. Mi a bai kome breakfast na McDonald's ku mi mamanan. Benny a keda kas pasobra e ta ta un tiki kansá segun mi. Si e ta ta kansá e di no bosan bai numa mi ta keda chill kome pan kon ku koko nos tin den fishidel. Dus el a keda kas, ami a bai McDonald's ku mi mama ku mi tata. Nos a bai kome breakfast, despues di esei nos a bai Mangosa Hypermarket, nos a bai kumpra kosnan pa nos bai Hulanda kuné. Kosnan manera pirulin, ta Jonathan ku Tiffany a pone mi riba e koi, pero e ta bon si, nos a kome e ta smak hopi bon. E buskuchinan pirulin, lollipop of course, foundation di Maybelline, Maybelline Fit Me, crema di Pond's. Laga mi sa den comments by the way, kiko ta riba bo lista semper ora bo ta bin Hulanda di kosnan ku semper bo tin ku kumpra. Mi ta hopi beniut di sa kiko bo ta kumpra. Pasobra hopi kos nos pon akinan tambe pero tin bo kosnan ku ta na Kòrsou so bo ta haña. Pero laga mi sa den comments kiko ta bo boodschappenlijstje òf kosnan ku bo ta wanda pidi semper ora un hende ta bin for di Kòrsou. Oke, despues ku nos a kaba hasi nos errandsnan nos a bai kas. Buska Benny, nos a bai Renaissance, na Renaissance nos a kana, nos a bai Starbucks, bebe Starbucks i nan, maar leuk tambe ku mi stiefvader normal e ta bebe su koffie black. Black, pero el a tuma henter un frappuccino ku kos te mi mama ta tin miedu because habri su barika of whatever ku ta hopi funny. Anto despues nos a bai tambe riba e dak di e parking di Renaissance i nan nos a saka pari potret, mi a traha pari reels i nan, masha masha leuk, masha gezellig. Mi mama kier a beba un sandalia tambe pero el a disidí ke no ta kuma nun sandalia dor ke tin asina tantu koi bisti na pia kempo ni kabi bisti dus el a disidí ke no ta kuma nun sandalia mas pero ta hopi leuk eventjes. Nos a bai Sambil tambe ku Benny dor ku e bia ku mi a bai promé e no a bai dor ke e ta sinti su kupa bon dus nos a bai Sambil tambe dis pa mustr'é Sambil kana un ròntji den Sambil despues nos a bai kas bai kaba di paketá pasobra Benny ta tin asina un strès. Dor ku tur kos tabata ondersteboven, anto tata musa manera e kos ta bai tuma hopi tempu, pero not at all, mi kabi pak in masha masha lihe mes, anto mi no a kumpra dje tantu kos ei, dus mi ta tin masha kos pa worry over di dje. Despues e siguiente dia tata e dia pa bin kas, nos a bula bin kas toevallig huntu ku Jonathan ku Tiffany, Dus nos a pone tur nos stoelnan banda e otro, ami na bentana, dor ku mi ke firma keseinan. Dus hopi leuk tambe, Jonathan a bestel champagne on board pa nos cheers, ta ta echt leuk, anto great. Ami ku Tiff a sinta hasi maskertjes tambe. Un bon buelo, super relax, kuminda a laga un tiki di desea, pero whatever, kiko kiko ta nobo. Anto all by all, asina e vakansi a come to an end. Kòrsou ta hopi hopi bunita e úniko kos ku mi no a gusta di Kòrsou ta tur e shushinan kanti kaminda shonnan what is going on dikon nos no por warda nos cup nos beker nos bòter whatever pa ora nos yega kas pa bente afó stòp di tira kos kanti kaminda shonnan stòp e ser e kos aki ta un pais nos tin un mundu nos tin si nos kaba kuné dje style ei. No, no, stop di shusha Kòrsou. Stop. Si bo tin un kos ta bebe den outo, warda ora bo ya kaba ta bente den koi shushi. Si bo tin un koi bebe el a kaba, warda bo ya un koi shushi bo ta tira e den. Nos tin ku kuminsá traha riba esei. Si esei ta e úniko, úniko, úniko kos, pero for de rest Kòrsou ta dushi. Tin hopi kos ku mi no por hasi ainda, dus mi ta spera ku pronto nos lo por bai bèk. Anto ya, mi ta spera bo a enjoy e video aki. Mi ta spera bo a like, si bo a like dune un thumbs up, subscribe to the channel pa mas video di ami. Anto awor aki si ta basta ku e content di Kòrsou. Pero nos ta un dushi isla, anto mi ta hopi kontento tambe ku Benny a pasa bon. Ke ke asta bai biba Kòrsou, anto Kòrsou e no a nanse ni na Kòrsou, pasobra kon ta esei ta un compliment pa nos, bon. Nos tin, nos ta pensa semper ku nos tin hopi di drecha, pero nos tin hopi kos bon tambe ta hasi. Dus, sigui ke bon trabou, keda ke bendishon, anto mi ta spera di mira bo soon den un otro video. Bye amiga!